Hello sathi khan, apni khan sob bhale ase hobola. Moikhan Phom manu khan ke, Longleng manu khan ke toh etu la hapta toh khushi napa laga ekta hapta ase, mon de bikha laga. Moi ki kobole ase apni khan para jani thakibo. News jaga jaga te ekdam viral hoise, janise ki hoise Longleng te on 25th of October mohina te. Around din te, midday te, 11:30, 11 aro 12 major te etu ekta incident, accident hua laga etu moi sob para janise. Ekdam mon te bishi bikha laga khobor ase. Phom manu khan ke mon te bishi bikha ase. Kandi ase moikhan. Ekta jaga te toh, ekta bosti te toh, moikhan toh ekta dangor event, ekta convention ekta khushi para loi thakise. Aro utu time te, utu rasta te, ekta mon te bikhai kena, mon para napara laga ekta dangor ekta duijon manu laga, innocent duijon laga life. Baba duita ase. Taijon toh chokra, baba, mota manu, bike te accident hoina taijon murise. Kun para bi expect thaka nai. Ki jane taijon na time pungchi na thakise na ki jane. Hoile bi manu khan toh moikhan para khobor sobor huni na jaile toh time napungja age te bi manu toh muri jai. Dunia laga chari na jai jai. Kile hoile toh accident hoi kena, nohole toh ene kotha kotha moikhan para hat para bonai kena enika life toh enika jai jai koi thake. Etu bi ase na ki? Na. Etu aji laga din te 27, aji te 27 October ase. Aji moikhan Phom area te PPC, Phomla Hoicham aro PSC enka lead kuri kena Longleng public ground te moikhan rally thakise. Etu karne kotha kurise. Sob para mon bikha la kotha kurise. To moi aro kotha olop kobo. Hoile moi etu olop piche te koi dibo. Hoile bi first, moikhan aji ki hoise, ki kotha kurise, leaders khan para ki kotha kurise, ekbar apni khan para etu sai lobi etu video toh. Chini pame niba Late T Anba Phom hada Late S Chingloi Phom. Chichi 25th October 2025 ni middle boy hida ni ka hit and run tragedy phomai chichi kadong ni ke tu phom ga yimchung changdai diki. Shamam go chen chat nang lak tho pau ka niba niba nungi mon ba dung shi hanang ka chichi la yumbi la ang ka lengten ruai yung la dai se chen tham niba. Rangtham Shushi Nyuba Ushing Shambu. Ada PPC President ni ma da Lakchong Putha, Phomla Hoicham, ada Lakchong Putha, PSC, Chamka Chongpo hai ba Lakchong Putha, Ward Kabu, Aoching Village Council, ada Aoching Baptist Church, ada leaders da ward kabu, colony kabu, chingshu kabu, ada school eba, ushik students da haba solidarity rally ga thai bishang ga Phom Students Conference homai, ampa ga mongong wa ha tanu ni ba. Shini, chen halai thai bia, chini, yung lak nung ada mongshang ba, hantai nung thai ba haba huk nige. Show, chini shinyak yang nyu hut. Huka 38 years, huka 29 years, she lo da baha nike. Chini nungi students to as a youth, as a students, she macham ten chang ko lawi, mong ka tung ba, haba huk ham ko le nike. Chini, they are the future of our society. They have lots of ambitions. They have lots of dreams for our community. Haba kamai tu bhang ka chini hit and run case ka chini haba hal bu nike. Haba chini gai shu shing ka lawi om yang shi hada lawi mang ka tung shi haba gai bu ni ba. Hanang ka chen halai Longleng chila kabu, chingshu yopai laibo, nilai che chingshu tai laibo, shai chembung halai thaya nike, chini haba thai pia, chen kong ko mong chang da, Chami haba, tukai, maishi, chongpoi, tukai tayan shipai kengai, tayan haba huk nyike shai, nonglampa haba huk nyibai. Now, we want justice. We want the competent authority to investigate in a very way that transparency should be there, accountability should be there, there should be no foul play. Foul play nathakibo lage. Aji, halai chebung ubiya, chini gomshongwi, chebung i pangai tai tebo, tobo tashi tekan ha nike. Hanangka, chebung halai thaibo, pomchap pomli tha. Mongcham chebung haba tebokan, nike shai, Phom Student Conference ho miyo, tebok punye bai. Amar bacha duita dunia te thakia mari di kena ja din ekta te apna khan kiman jon ahi kena yate participate kurise, Phom People Council aru CSO naam te apna khan sob ke khushi pua etu agote etu janai di ase. Etia moi amar laga speech start nohoa agete ami yate kiman jon ase, I want all of us to stand up once on your feet, aru 1 minute silent loi kena ama khan amar chokra duita, late T Anba Phom aru late S Chingloi Phom, etu prithibi chari kena kun ke mari dise, tai duijon ke ama khan olop respect di kena ama khan sob e ama khan silent kuribo. Khara kuribo to na? Woi! Khara kuribo to na? Kuribo! Khara kuribo. Ama khan last tak ama khan etu napa tak etu bisari ase, napa tak ama khan bicharibo, aru last tak ama khan jabo koi kena ama khan etu awaz to yate buha khan ke nohoi kena ama khan prithibi sob ke etu janai di ase. Ek din to aji apna logai bi, if you hide today, we will find it out. Truth will reveal one day. Hosa to ek din to ulai jabo. Kot jabo etu prithibi te? Etu nimite ama khan etu truth to napai tak ama khan to etu khitai kena jabo de koi kena etu janai di ase. Aji yate ama khan mon dukh pua, mon biya pua laga aji etu laga khobor dibole ase. Etu nimite aji administration logote ama khan sob laga naam te ekta representation ekta di kena rakhibo, aru tai khan bi etu timely etu kotha to hosa justice to ama khan ke dia nai koile ama khan bi last tak etu bisari bole ase. Etu karne ama khan bi don't think that we are just sitting idle. Ama khan ene to nobohi de. Ama khan bi ama khan laga kam to kuri thakibo. Aru ek din nohole ek din to aji pa nai na ki? Pabo ama khan. Aru etu truth to ek din ulai jabole ase. Etu karne ekta bi nichari kena ama khan bisaribo de koi kena yate thaka khan ke etu janai di ase. Aji ama khan ekta representation dibole ase. Etu karne I will request our Phom Students Conference President to read out the memorandum. Please come. Office of the Phom People's Council to the Deputy Commissioner, Longleng, Nagaland. Subject: Early justice in the hit and run case occurred on 25th October 2025. Sir, with profound grief and deep concern, we the undersigned, on behalf of Phom People's Council, Phomla Hojem, and Phom Student Conference, submit this memorandum to express our collective anguish over the tragic hit and run incident that occurred on the 25th October 2025, which claimed the precious lives of two innocent civilians from our community. It is indeed a matter of great pain and unrest that despite the loss of lives under such grievous circumstances, the course of justice appears to be unduly delayed. The incident has caused immense sorrow and outrage among the public, and the affected families continue to suffer while the culprit remains unbooked. Therefore, we earnestly urge your esteemed office to take immediate and appropriate action to ensure that the culprit or the culprits involved in the said hit and run case are identified and brought to justice without further delay. A transparent investigation is carried out to ascertain all facts, including whether any officials or institutional vehicles was involved. The bereaved families are adequately compensated and extend all necessary support as per law and humanitarian consideration. We believe that timely and just action will not only bring solace to the grieving families, but also uphold public faith in the rules of law and the district administration. We look forward to your prompt and sympathetic intervention in this manner. Thanking you, sincerely yours, YP Angam Phom, President PPC, A Aini Phom, President Phomla Hechung, C Shami Phom, President PAC. Etu memorandum etu amakhan jai kena submit kuribole ase. Etu karne yate aji amakhan laga bacha duita loss kun hoi jaise. Etu loss hua tai laga family aru tai laga tai khan ke ki kuribole, government hoile bi aru kon agency para hoile bi tai khan ke ki kuribole ase, etu kuri dibo lage koi kena etu bi majote etu bi appeal kuri di ase. Aru yate ENPO aru Chang Khole Satsang para etu amar bacha duijon, tai duijon life ja nimite tai khan etu olop tai khan donation dia nimite bi etu khushi pua etu janai di ase, aru etu tai khan bereaved family logote tai khan ke etu hand over kuri dibo koi kena etu janai di ase. Long live Phom People's Council, all the CSO, Phomla HM, PAC, aru Phom community, aru yate kiman Phom loving community te morom kuri ase. Amakhan sob ke Isor para hohai kuribo, aru amakhan Isor amakhan logote hodai thakibo de koi kena ami laga kotha yate khotom kuri ase. Long live and God bless. We want justice! Justice denied! Justice denied! We want justice! Justice denied! Justice denied! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Justice delay is justice denied! Justice delay is justice denied! We want justice! We want justice! Justice! We want justice! Justice delay is justice denied! We want justice denied! We want justice! We want justice! We want justice! Justice delay is justice denied! Justice delay is justice denied! Hodai respect kuri thaka amar Deputy Commissioner Longleng aro amar Superintendent of Police Longleng aro yate amar ADC para loi kena, amar Additional SP para loi kena, aro yate kiman government investigation agencies bilak kiman ase, aji yate amar Phom community para ekta uthai ase. Etu awaz uthai dia to hoile aji bacha duita. Aro jana tak etu army khan la gari to, etu Tata to, tan Tuensang pa ai thakise. Aha time te etu duita brothers muri ja. Tai jun bi Wakching busti pra etu same road, same rasta te jaise. Ja time te ekjun ekjun overtake kura baji. Etu Tata pra overtake kurise na, sepai khan la gari pra na bike pra overtake kurise. Hoile bi bike ke to lagi kena ase. Tata pra gari pra lagai dia thaki ase bike ke. Te, etu dhuribole janise te. Etu piche te khirise. Khira piche te bike to olop side te hoise. Na, ekdam te piche laga tyre para chapai dise. Chapai dina matha toh pura min hoise. Ekdam sawole bi napare. Manu muri kena, manu laga body nisina bi nohoi. Matha toh pura chapai di kena. Aru chapai dia piche te kile ruka nai, kun laga gari hoile bi, sabai khan hoile bi, kun hoile bi. Ruki kena eneka ena ase ena bhal para kotha kuri bishi bhal hobo thaki toh. Fasala hobo thaki toh. Hoile bi polai jaise. Kile polaise? Kota bili tak, janwar ke tak bi chapai kena ruki manu toh. Manu asole toh. Manu ke chapai di kena, tai nisina, moi nisina, apni khan nisina, manu ke chapai di kena kile polaise? Etu question ekta ase. Hoile bi, moi sob etu deri nohoi kena, joldi etu khobor toh ki hoise, etu moi etu kineka hoise, etu toh joldi moi etu jani jabo. Aru etu sob khobor toh moi apni khan ke koi dibo, update kuri dibo. Suku para nidikha etu ekla ase. Moi para bi exactly etu kineka hoise etu toh moi bi kobo naparibo. Hoi, khobor sobor toh olop eneka ase, ena ase, moi bi huni na ase. Hoile bi until unless moi para bi toh exactly etu kineka hoise na, etu najana tak toh moi para bi bhal para eneka hoise, ena hoise, moi bi kobo naparibo. Kile hoile toh etia Longleng Police Department khan para SP para lead kuri kena tahan etu investigate toh kuri ase. Aro civilian khan para bi, public para bi investigate kuri ase etu. Etu toh kuribo, kineka hoile bi. Moikhan etu toh justice lage. Bacha thaka laga baba ase. Tai la maiki ase. Toh tai jun toh ekdam achanak, kun para bi expect nathaka, eneka rasta te accident hoi kena murise. Tai jun laga bacha maiki ke kun para sabo? Etu moikhan etu janibo lage. Ajikali sabai khan la gari ekla nohoi. Dangor dangor mal tata gari khan na. Dangor dangor saman buki na bera gari khan. Ekdam hisab nathaki kena berai de. Ki jani asti para berai sile toh nohobo bi thakibo pare. Hoile bi toh tahan toh rasta te bera nohoi kena uri tahan toh. Ura laga ase toh. Toh, taikhan kineka hoise etu toh, etu spot te jai kena saile toh, bike ke laga saile toh, etu gari para bike ke toh lagaise. Lagai na gira piche te chapai dise. Etu laga toh dikhi ase moikhan para. Hoile bi kun para bi suku para nidikhi para ase. Hoile moikhan para bi toh saile toh eni jani jai. Bike kote ase, etu manu duita kote philai kena ase. Toh kuntu wrong, kuntu right, moikhan exact kobo napare. Toh in case etu muri ja laga, muri ja duita etu brother duita tai jun toh, tai jun la galti ase koile toh, kun para hoile bi, army khan la Tata para hoile bi, gari para hoile bi, nohole toh alag private gari para hoile bi, chapai dise hoile toh, rukibo lage toh. Olop hoile bi jokhom dise hoile toh, nohole toh morai dise hoile bi, kineka hoile bi toh, etu jaga te ruki kena, na, bhal para kotha toh milai kena, fasala kuri kena, najani kena ena hoi jaise. Hoi, jani na toh manu ke kunba morai. Na, hoi, alag jaga te toh ena thakibo pare. Hoile moikhan phale toh, aro moikhan para jani ase, etu toh jani kena kura nohoi. It was by mistake. Na, ekdam bhabana nathaka laga ekta incident hoise. Toh army hoile bi, kunba hoile bi chapai dise. Toh kile tahan nuruki kena tahan polai jaise? Question etu ekta ase. Tahan kiman dur bi polabi na, tahan kiman lukabo hoile bi try kuribi na. Etu toh dhuribo toh etu manu toh. Eni hari jabo nohoi toh. Etu manu toh dhuribo. Investigate kuri ase etu. Public khan kosa te ase. Phom manu kosa te ase. Etu toh Phom manu laga ekla nohoi de. Agjing busti laga ekla nohoi etu toh. Agjing busti ekla jokhom pa nohoi. Mon dukh thaka nohoi. Phom manu kandi ase. Phom manu kandile Naga manu sob kandi ase. As a whole, moikhan Naga manu, moikhan etu ke voice toh raise kuribo lage. Para tak moikhan etu pressure dibo lage. Justice joldi lage. Justice delay howa toh justice denied ase etu toh. Toh aro ekta request Longleng Police Department khan ke, SP para lead kuri kena, administration khan ke, joldi etu incident toh kineka hoise, kun ase, etu joldi public ke, Phom manu ke janabo lage. Or else public chup chup nabobo. Hoi, utu rati gari kuna ba bia kurise. Public khan kosa te mok tu eneka olaise. Mari dile. Hoile bi bhal para kotha kuri na taikhan nami kena ase. Hoile bi etu delay hoise hoile to public khan aro voice uthabo. Public khan aro gather kuribo. Kotha kuribo aro. Joldi moikhan etu la justice pabo. Ekbar 2022 saal te Oting Busti te, Mon district te 14 civilian kam kurina aha, hajira kamai kena kurina aha jawan khan para bunduk para mari kena morai dise. Tahan para etu din to 5th of December te ase naki? 4th December te, date 4 December te, tahan etu Black Day mani ase. Ajikali etu bishi hoi ase oh. Hisab nai. Sabai khan para hoile bi. Tahan la galti nai hoile to, tahan rukibo lage to. Nohole to moikhan gari ja time te, rasta te ja time te, moikhan kobo napare. Kuta bili khan, janwar khan bi ahe. Moikhan para lagai le to, tahan ke tak bi, janwar khan murai dina tak bi, bili chere eman chutu laga chere khan murai dina tak bi, moikhan ruki kena, tahan ke dhuri na, kinaka hoise na, kena, morom lagi kena, etu moikhan ruki, etu gari to ruki kena moikhan para sai. To janwar ke tak bi moikhan para enaka sai. Manu duijon matha mihin kurina pura rasta te philai di kena, etu ke hisab nokure na kile gari tu polai jai. Kun laga gari ase etu? Etu nohobo. Kotha kuribo etu. Advantage nolobi. Public khan na, Phom manu khan chup chap nohobo. Phom manu khan ekla nohoi de, Aocheng busti ekla nohoi de. Abi Naga manu moikhan sob uthibo. Chalo, news bonabi. Kun para hoile bonabi, hoile bi information bhal para loi kena bonabo lage moikhan para. To moikhan para ek din dui din olop rukibo. Kineka hoi ase etu? Dhurise na dhura nai? Exactly kineka hoise, kiman time te hoise, kineka ahi kena kineka lagai dise, etu janibo lage, etu dhuribo lage. Moikhan etu ruki ase. Sob pra 90% to tahan sepai khan ke suspect ase de. Hoile bi olop ruki sabo. Police khan pra etu investigate kuri ase. Intelligence khan pra. Etu piche te moikhan pra exactly ki hoise etu janibo. Moi etu khobor to bhal pra jana piche te police khan ke hoile bi, kun kun logot hoile bi kotha kuri na moi etu news to apni khan ke janai dibo. Phom manu moi, Mondip Bika karne moi pra na bonaile kun bonabo? Etu moi voice uthai ase de. Abi Naga manu mon mili kena etu karne awaz uthabo.